Ukufumana amanzi acocekileyo yingxaki phantse kuyo yonke ingingqi yaseTambo. Abantu abaninzi basebenzisa iindlela zakudala zokuba bakwazi ukuzifumanela amanzi emithonjeni nasemigxobhozweni. Izityholo zokwehlisa imali yokuzisa amanzi ngaphantsi komasipala iTambo kubangele ungonwabi phakathi kwabahlali. Abahlali baseMakhumsheni naseNew Rest bathi amathemba aphelile kubo ngoku. Siva loo nto apha eredweni uba imali apha eKSD ityiwa ebifanele uba inceda thina apha. Bayityile imali iimillions zityiwe. Kumgama kude kungephi kwilali yaseMakhumsheni yilali yaseNew Rest nabo bekufanele bafumane amanzi kule nkqubo. Aba bahlali bathi ukusukela ngonyaka 1994 belinde ukuza kukaNgxele. Siyakhapha emazantsi pha emantla kujula iphampasi iigusha neehagu sityhalana nazo kwakule ndawo sikha kuyo side siwalinde xa ziwagxobhile kuba futhi sifuna ukha amanzi. Sitya neegusha kapha neehagu neenkomo zisela kwalapha kwenziwa iwashing kwalapha amanzi achithwa kwalapha. Ukunyaka sakhe sanekhorela babhubha abantu ngenxa yekhorela. Iinkosi zomthonyama zicela urhulumente angenelele. Kweli xesha libi ke lecorona kunzima kakhulu kuthi ngoba sithi sibe namanzi siqashe ivan neetruck sisihambisele. Ngokunjalo nasesikoleni sihlupheka kakhulu. Siyamcela urhulumente akasibonelele kudala saba kobuxweba sikubo. Izityholo zorhwaphilizo nokwehlisa imali yabarhafi ngemilenze ziyaphandwa kulo masipala. Ndinkululeko Nyembezi kwiindaba ze SABC eMqanduli.